Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Вежарий, сан цӀе Теркйистера ву шуна, ЧӀентуьртара ву шуна, Чаби Мухьаммади кӀентан кӀант Муслим ву шуна. Сан орам цигара бу шуна. Сан 43 шо ду шуна. Со университетехь деш ву исторический, хӀара шолгӀа тӀом болабелча, и диплом хьаэца ца хилла сайн тӀом бахьана долуш. ТӀаккха 2003-чу шо кхаччалц довшийн цӀахь лелла ву, цул тӀаьхьа араваьлла, кхузахь аренца сайн довш долу хӀума лелийна ву. Ӏабдул-Хьалим дӀахӀоттийначул тӀаьхьа цо эцу Австрехь шен накъосталла де аьлла, иштта цхьацца цо тӀедиллина хӀума ша лелийна ву, и дӀаваллалц, и дӀаваьллачул тӀаьхьа, ТӀаккха доккхал дӀахӀоьттича, сайн паргӀат а ваьлла, цул тӀаьхьа сайн довш долу накъосталла схьавеана. Сайн просто вовзийта бохуш ду шуна, со мила ву аьлла хаийта. ТӀаккха хӀинца дӀаволуш, со кхуза вар бахьана, и запись суна яйта лаьа, хӀунда аьлча дуккха а вежарш, дага а хуьлуш, цаьрга ала а волуш, дукха вежарий кхуза баьхкина бац. ТӀаккха со кхуза хӀунда вогӀуш ву, сан хӀун Ӏалашо ю аьлла, цаьрга дӀа а дийцина ас. ТӀаккха цхьаберш кхуза баьхкина бац, Цундела и къамел суна дӀадаздайта лаьа, сайн и хьаэца а лаьа суна и аудио. И айса кхузахь леринарг ас дӀадийцина аьлла хаийта лаьа, тӀаккха кхузахь ца хилларш, селхана Идрис дӀавоьдучу хенахь, Идрис, иштта хьуна, шуна хазийта лаьара суна, иштта вай барт хила, вай цхьа хӀуманна нислур дара аьлла, цхьа хӀума дийца гӀерташ вара со, иштта вайна юкъадилла бохург ду шуна. Со цхьа дукха хууш вац шуна, шо дукха болчу жима а хир ву кху чохь. Цхьаболчеран кӀант хилла хила йиш йолуш ву со. Сайн просто шун ваша ву со, сайн кхетамехь дерг дуьйцур ду-кх ас. ХӀара ас мел дуьйцуш дерг, хӀара бен нийса дац я бакъ дац бохург дац шуна. Амин. ТӀаккха суна хӀинца, билгалдаккха цхьа хӀума лаьа, вежарий. Ас хӀинца Сайд-Мухьаммадига аьллера, и мелла цхьа со вахвала мега, ХӀунда аьлча вай вежаршна юккъахь дуккха, вай нахана юккъахь цакхетамаш дукха бу, цу низамцаний бу, цу конституцияний ду аьлла, тӀаккха цундела цхьа кӀоргера и сайн ваӀда дийца воллу со, тӀаккха тӀевогӀуш хӀара вай именно вай пачхьалкх, вай низам, вай тахана кху чохь дуьйцуш хӀокху Басханца бийцинарг, Ацо бийцинарг, иштта Ӏалашо йолуш даьхкина ду-кх вай кхуза. Со хӀинца и хӀукхул тӀетуху ас. ХӀинца хӀара боккхийнарш бу кху чохь. Ацайца барт лоьхуш веана вац со, хӀунда аьлча кхайца цхьа а дов дац, я цхьа а чӀир, вай, вайна цхьанний юкъахь я яц. Сан сингаттам сена тӀехь бу. Ас эцу чохь а аьлла, и вистхуьлучу хенахь а. Масала, оцу наха, уьш шаьш къанбелла бу, кхара цхьаннина герз деттар а дац, я цхьаннина герз тоха бохур долуш бац аш. Суна сингаттам беш берг хӀун ду? Цу тӀемехь ара а бевлла, шайн синош, догӀмаш а ца кхош, лелла болу нах буй? Шайн оьшучу хенахь шайн са дӀадала арабевлла лелла нах бу уьш, эшахь са хьаэца а лелла нах бу уьш. ТӀаккха иштта нах цхьа хӀуманах чекхбевлла, цхьа хӀуманаш гина а болуша, уьш нагахь санна бертехь ца хуьлий, цкъа диний цара, шолгӀа дан а царна хала хӀума а дац, цара шаьш ца дахь, и нах лоруш бу, Кегий тӀекхиъна долу чкъор олу хьан, хӀара тхан юьртара тӀемо вара, хӀара тхан урамера тӀемо вара аьлча, лоруш хуьлий, уьш дӀа а бахана цара тӀом бан безаш бац. Просто цара цу кегийчу наха аьлча, цу кегийчу наха чекхдоккхур ду. ТӀаккха и иштта нехан юккъехь шайн барт ца хилахь, и сан кхузий вара, и делахь, вай цу цӀела керчарна кхоьруш, нагахь санна Дала и Ӏалашо вай чекхъяьккхина, и вай мохк хӀинца керста марша балахь, цу цӀа дахча, И цхьа вовшийн цӀела ца керчаро, вай кху аренна цхьа хӀуманна тӀе, цхьа низам тӀе тӀедехча. ТӀаккха и низам ма цхьаьний дац, и ас хӀинца и тӀедалош, цу тӀе тӀедало гӀерташ ву шуна, хӀинца вай обычно олуш дерг хӀун ду, берте волаьлча, каждый чу шен барт буьйцу, со кийча ву олу барт, и шен условиш юьйцу цо. ТӀаккха и цунна тӀехь цхьаьний барт хир бац. Получается, цхьа кхин барт хила безаш бу-кх, массарна а бовлуш, И цхьаьний шен боцуш. ХӀинца и цу барте тӀедало вовшах шуна со. Со хӀинца ала гӀерташ верг хӀун ву, хӀинца хӀара вай бусалба нах ду вай, цундела бусалба дин тӀера дӀаволалур ву со, кӀоргера дӀаволалур ву шуна со. Иштта со вахвалар суна къинтӀера довлалаш. Вай, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и Маккахь Ӏаш болу къурайший, и цигара вай дин дӀадоладелла меттиг ю и, уьш жахӀлехь болуша, паччахь йолуш хилла къам дац шуна. Уьш цу хенахь яьхнарг военный демократи олий, вай а военный демократица дехна ду-кх, и до 19 века эр ду-кх вай. Иштта вай санна Ӏаш нах хилла бу уьш, паччахь хилла яц, абсолютно уьш, цу кху дуьненахь сий деш хилла къам а дац вайн ма-хаъара, и пайхамар валлалц, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цу хенахь пачхьалкхаш ю, Римский импери ю, Перси ю, уьш онда пачхьалкхаш ю, уьш а царехь я бераш бац, уьш эццахь бедуинаш ю, уьш эцу пустынехь бу уьш. Цайн хийцам муха хилла, цайн Дала хийцам муха бина, царна юкъа и пайхамар ваийтина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха и пайхамар ваийтинчул тӀаьхьа и дуккха а ду и, хӀинца и шадолу Къуръан аяташ, суна со хьакъ долуш ца хета, со толиб Ӏилм вац, цундела иштта тӀехула дуьйцуш ду шуна аса. Вайн дуккха а Къуръан аяташ ду, Делан дош, Къуръан, суннат лардан деза бохуш, уьш дукха ду вайн. Билггал хӀинца сиха и хӀума чекхдаьккхина, кхидӀа дӀаваха, цхьа хӀума ала лаьа суна. И сура Хьуджурат ду шуна, и 7-гӀа аят ду шуна. И дословно дуьйцуш дац аса, и масале дала, да, и низам боху хӀуманна тӀехь. Цу аят чохь Дала пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сахьабаш боху: нагахь санна цу пайхамаро аша массо а мел бохуш дерг деш делахьара, шуна юккъехь бохам хир ма дарий, шуна юккъехь хӀума духар дара боху. Эццехь суна билгалдаккха лаьа шуна, вежарий, и сахьабаш болуш пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И пайхамар царна юккъехь волуш Дала боху, и массо а шуна моьтту-моьттунарг цо дан волавой, шуна юккъехь чӀогӀа бохам хир бу, барт а хир бац. И хӀун бохург ду, цара массара а цу аят чохь билгалдоккху, пайхамар бохург цара дан деза. ТӀаккха вайна и пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа, вайна хаьа пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀаваьллачул тӀаьхьа боккха бохам хилла бусалба нахана юккъехь. И цхьа билгало ю, оцу чохь аса дукха дийцина и цхьа личность боху хӀума дуй, цунах вай дихкина дац, бусалба нахана дац цунах дихкина, хӀунда аьлча и самый чӀогӀа йолу личность Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀаваьллачул тӀаьхьа бусалба нехан дӀа ма ца дайна, дӀа ца далар бахьана хӀун дара? Къуръан дарх, суннат дарх диснарг. Цунах тасадалера, эццехь, вежарий, дӀалацалаш, адамех доьзна дац, и адамех доьзна делахьара, и пайхамар вайна юкъера дӀаваьлча, хьан дӀадаьлла хир дара шо. Вайна Къуръан, суннат дисина ду, эцу Къуръан, суннате царна вай хьокъу ден тӀе вай дай хьа а бохуш, вай хьан даьхкина ду, вай ларделла а ду. И цхьа билгало ю шуна, саг вац ларван везаш вай. И Къуръан, суннат, бусалба нехан низам аьлла вай цунна цӀе туху, и низам ду и лардан дезаш дерг бохуш. И низам а эцу Ӏарбойн цӀаллиг цӀа пачхьалкх ца хилла, наха лара а ца лоруш, гонахь йолу пачхьалкхашна муьлш бу ца хилча бала, 70 шо далий, и Римский импери тӀекӀалтухуш, Перси тӀекӀалтухуш, цкъа исторехь гина доцуш санна, онда пачхьалкх дӀахӀоьттина. Цунна бахьана цхьаъ ду, и Ӏарбой, и сахьабаш, цара и низам лардар, и Къуръан, суннатехь уьш тасабала хилар, адамашехь тасабала хилар. Цу тӀера дӀаволавелла, иштта вай бусалба динехь, иза вай орам бу, вайна масал ду. ХӀинца дуьненан Ӏилманца эр ду-кх вай. ХӀара иза бусалба динехь ца олуш, дуьненан Ӏилманца масал далор дац, суна доцца дийца хьожур ву шуна со, вежарий. Сиха чекхвала со вахлуш валахь, къинтӀера довлалаш. ХӀара кхин а чаккхе еш, и конституци вопрос хуьлу вай. И конституци кху чохь хьахош хуьлу вай, конституци дуьхьа тӀом ца бина, и конституци хӀун ю ца хаьа, иштта олуш волу сага. Иза гӀалат хӀун ду, и хӀума ца довзар, ца довзаро цу чӀогӀа раз доккху и хӀума. Вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эцу Мединате хӀиджрат доккху цо, и бусалба нехан пачхьалкх дӀа маца хӀоьттина, Маккехь хилла ма яц и, пачхьалкх Маккехь ца хилар бахьана хӀун ду, Ӏедал бусалба нехан карахь хилла дац. Мединате хӀиджрат динчул тӀаьхьа бусалба нехан Ӏедал карадаьнна ду, коьртехь пайхамар хилла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха цо и дустур олу, цунах и договор олу, мединский, и язйоккху цо. Хьовсал, Къуръан ду, суннат ду, ша пайхамар ву, но база а бина вахьбилан барт бу. ХӀара барт хӀокху юккъахь иштта лара а беш даха езар ду. Иза юха а билгало ю, Къуръан, суннат олу, вежарш, дукхахболчара хезаш хуьлу вай, Къуръан, суннат ма дуй вайн, и тоьаш ма дуй аьлча, цу Къуръан, суннат чохь ду и низам, иштта шайна юккъахь барташ бе бохуш. Иза Къуръан, суннат чуьра хьадогӀуш ду шуна. И конституци долу хӀума, и дешнаш ду вай, и цунах, и дешнаш чӀогӀа зен деш ду вай, и дешнаш дӀакарчош, схьакарчош, шадерг цунах доьзна хуьлу вай. ХӀинца ас ма-аллара, дуьненан Ӏилманца хьан олу вай. Хьовсал, хӀара 30 шо далий, бусалба пачхьалкх дӀахӀоьттира. Аша хӀинца любой хӀара дуьненахь йолу къаьмнийн истори хьаоьций, цай иштта тарих яц шуна. 30 шарахь пачхьалкх дӀахӀуттуш, родоплеменной строй йолу бех болу нах буй, и Греция хьаоьцу вай коьрта дӀайолуш, кху дуьненан хӀара тахана западный мир аьлла шен орам цу Греция тӀе дӀабуьгуш буй. Масийтта бӀешо делара цай пачхьалкхе хӀуманна тӀедара. ТӀедара и муха дӀадоладелла шуна, хьовсалаш. Вай, хӀинца вай дуьйцуш долу дуй, вай тайпа-тукхам, вай мехкан, и массо а кху дуьненахь хилла ду шуна, массо а къаьмнашна. Вайна вай хилла дерг, вай хӀума довза, и кхечу массо а къаьмнашна хилла ду. Массо а къам а цу тӀехула чекхдаьлла ду. Шен тӀехуш иштта развитие ю, кхин уровень иштта дӀадоьдуш ду иза. И Греция йолу пачхьалкх цу хенахь цайн муха хилла, и демократи дошнаш, вала, и просто и кхетам ца хилар, и ца довзар ду шуна. И демократи цу хенахь цайн юкъа муха даьлла, цул хьалха мехкан кхел хир ю цайн. Вай нохчий санна, вай дай боккхий нах, 60 даьлла ша цайн как бы мехкан кхел ваха ховш хилла, цу хенахь бовлаша тӀемалой санна тӀом беш хилла. Ткъа цхьа хан яьнна цай юккъахь барт боха болабелла, барт бохабалар бахьана хӀун ду, коьртехь лаьтташ болу мехкан дай буй, мехкан кхел ю бохуш. Цара шайн хӀума шайна ма лаьа дийца доладелча, кегий чкъор эр ду-кх вай, цара кегий чкъор тӀемаш беш берш бу уьш. Цара аьлла, аша цкъа и олу, цкъа важа олу, хӀинца аша и дуьйцуш долу низам и яза вахьа а дили, и дӀатохийша, хӀунда аьлча аша цкъа цхьаъ дуьйцуш, важа дуьйцуш, и галдолуш ву. Цара цхьа и даза а дина, и дӀатоьхначул тӀаьхьа кхара эццехь дӀайолуш ю олу и пачхьалкх правовой система. ХӀунда аьлча и низам дӀатоьхна. И дӀатохалца адамийн шен гӀийлалла ю, цо дӀа а хьовсадо, схьа а хьовсадо, шена дага ца догӀу олу, дицделла олу, адам гӀийла ду. Цундела вай бусалба динехь иштта ду шуна шайна юккъахь беш болу барт, яза а бай, вахьабилла олу. И ду и конституци, и язбина вахьабуьллуш барт бу, и цунна и цӀераш дуй, оцо чӀогӀа зен дина вай. ХӀинца и Греци тӀера дӀадоладелла, дӀадоьлху вай. И Греци цара шайна юккъахь иштта яза а деш, и низам вахьабилла доладелчий бай, царехь пачхьалкх хила йолаелла яц шуна. Уьш чӀагӀбала болабелла бац шуна. Цул тӀаьхьа тӀейогӀуш йолу и Римский импери, цо тӀеӀаткъам бина, хӀинца эцу Грецис иштта шайна юккъахь цхьа дика дӀабоьлхуш бу уьш и низам. Цаьргара хӀума хьайоьцуш цу Римский империс тӀаккха шайна юккъахь и низам деш, римское право аьлла кху дуьненахь дӀахӀоьттина ю шуна. Иштта и низам бахьана долуша, цунах пачхьалкх хилла шуна, цунах импери хилла шуна, цул тӀаьхьа и импери шен тишлуш, дӀайолуш, дӀаяьллачул тӀаьхьа, хӀара тахана вайна дойуш долу дуьненахь хьал дуй, дӀахӀоьттина долу. Цхьа низам ду-кх кху дуьненахь дӀахӀоьттина, хӀокху европейчу дӀахӀоттина низам дуй, цунна орамаша 12-й, 13-й векехь дӀадолуш ду. Эцу хенийн довлалца уьш чӀогӀа гӀелбеллехь бу и нах, шайна юккъахь и барт, низамаш доха а доьхна, юхане и цӀела керча болабелла. Цара хӀун дан долийна, эцу Андалузехь вай бусалбанех дешарш, институт, университеташ йолуш, цигахь Ӏилмаш Ӏамош. А вай цу хенахь рассвет ю-кх вай бусалбанех хӀума. ТӀаккха шайн цӀа хьа а бохуш, шайн цӀахь и университеташ хьаелла болабелла бу уьш эцу Италехь. ТӀаккха шайн хӀума эккха а болабелла бу уьш, тӀаккха юхане шайн цу римский право. И право олийла цунах, вай маттахь низам олийла цунах, барт олийла цунах, и ду шуна. Цу тӀе тӀе а баьхкина, и хӀума юха хьала а даьккхина, эцу шайн кху Европехь и дажда а доладелла цунца низаме баккха болабелла уьш. Дуккха хӀума шайн экономика далахь, политика далахь, низаме далош дӀахӀитта болабелла. ХӀара тахана дӀахӀоьттина Европа, кху Европа, кху дуьненахь дӀахӀоьттина йолу, и Первый, Второй мировой война дӀаяьллачул тӀаьхьа шен Ӏедал ду, массо а дуьнен тӀе хӀоьттина. И римский право ю шуна, хӀокхахь кху дуьненахь чӀагӀъяр дӀахӀоьттина. И римский право ялахь, и Греция ялахь, шайн цу хенахь и Делан накъосталла ширкъ долуш хилла бу-кх и грекаш буй. Цара шайн языческий хӀума царна дина ду шуна и право. Цул тӀаьхьа и римский империя йолчу нах, цара римский республика йолчу нах, цара шайн языческий дина ду шуна. Цул тӀаьхьа керста дин царна юккъахь даьржинчул тӀаьхьа шайн керста дин дуй, цунна царна и право нисъеш хилла ду шуна. То есть, и кхайн право динах царна цхьаьна яхкар хилла ю. И дӀаса маца къаьстина цай, и 18 долуша дӀадолуш ю кхай секуляризм олуш йолу. И французский республика йолаелчахь, и шайн динций, и долу хӀума, и кхоьссина дӀа а доккхуша, цул тӀаьхьа иштта декъа хӀара шайн светский хӀума эцна дӀабахана бу уьш. Юхане и хӀара ас хьан и цай тарих ас и хӀунда ялийна? ХӀара тахана онда пачхьалкхаш вайн хаьа дӀахӀоьттина, хьан кхайн Ӏедал ду-кх кху дуьненахь дӀахӀоьттина. И дӀахӀоттар бахьана хӀун ду? Цара низам лара а деш. Шайна юккъахь и барт буй, не саго, а низам. Право олу цунах, римское право олу цунах, и хӀума лардар бахьана долуша, цу тӀехь кхидӀа шайн тегӀаш хьала а йоккхуша, и тахана Дала, хӀинца Дала вай бусалба наха аьлла ма дуй, барт, шайна юккъахь барт ларбе аьлла ду, цхьана мушнахь тасало аьлла ду, шуна юккъе цхьаъ доьззахь, Къуръанний, пайхамарний юха дуьйла аьлла ду. Вайна аша билгалдаьхна ду-кх. Вай и лардичарий. Вай гӀалат шу ду, и лар ца дар ду, цхьана адамехь таса а лой, и хӀума галдогӀу. ХӀинца кхидӀа дӀадоьдуш вай, уже вай тарих тӀе тӀедогӀу вай. Вай хӀинца и татар-монгол чу а даьхна, юхане, хӀара адамашна дахар муха хуьлу, иштта цхьа адаме муха ду, жима хуьлу, воккха хуьлу, юха къанвай леш хуьлу, иштта, хӀо къаннашна иштта хуьлу и дахар, иштта хьал долуш, ваӀ долуш. Цундела вай а иштта цхьана морехь хьалдаьлла хир ду вай, и татар-монгол деачул тӀаьхьа юхане чукхаьчна хир ду вай, юхане военный демократия хьолехь хир ду вай. И Тайми, и Шайх Мансур заманахь хьаэцча иштта, йо, Шайх Мансур бохуш вай вуьйцу, ну, нохчийн ницкъ кхаа шарахь, деа шарахь бай, цунна тӀаьхьа лаьттина лелла бац шуна, цул тӀаьхьа и дӀатесна шуна. Цул тӀаьхьа и 1802 год, и начало 19 века Тайми Бийболат юкъаваьлла, почти 30 шарахь къахьегна цо оцу нохчашна и цхьа бартан тӀе тӀебало гӀерташ, и тахана долу вай хьал дуй, и цу хенахь иштта ца дала делла Тайми Бийболат. И шадерг иштта цхьа белта тӀе тӀедала. И цунах ка ца яьлла, хӀинца аша вайна ца деза-кх массарна а, чохь ас дийцина, юхане и дагадеъийта лаьа шуна. Вайна тӀехь ГӀумкъий эли хилла, ГӀебартой эли хилла, Суьйли эли хилла, аьлча муха хилла, бахьана хӀун ду хилла? ХӀара тахана долу вайна юккъехь долу хьал дуй хӀара, вай менталитет доьзна хӀума ду хӀара. ГӀовш-гӀовший цхьа саг хьалха ца ваккха, вай хӀун деш хилла? Менеджер санна, суьйлишна юккъе эли хьа а кхойкхий, так, хьо хир ву тхан цӀерахь, гӀазкхашца, кхечаьрца юкъаметтиг лелош. Я ГӀебартой хьа а кхойкхий, хьо хир ву тхан цӀерахь бохуша, вай тӀехӀиттина Ӏели хилла бац уьш, вай иштта менеджерш санна, вайна юккъера саг хьалха ца ваккха, и нах хьалха а боккхуша, иштта и до середины 19 века, до середины 18 века хьадаьхьна вай, цул тӀаьхьа тоьхна, тоьхна, тоьхна уьш а лелла вай. Цул тӀаьхьа вай уьш иштта лело болабелча, Ермолов волу хьан чу веанчунахь, цо гӀо аьлла, кхин нохча аша ша эхор вац, аша хӀун до иштта и нах шена хьа а лаьцна бой, и барча аша лара а ца бо, цаьрга цхьа къамел дойтий. А хӀинца шайн долу соьца дуьйцур ду аша аьлла, цундела вай цо именно цӀерца хӀаллакдеш, вайн тӀехь, вайн вовшах а ден нахалт хилар, цо вайн тӀехь бина болу ницкъ. ХӀинца и Тайми Бийболатий цу хенахь, хӀинца и Ермолов чу веанчунахь, цунна ка ца ялара, и бахьана ду шуна, и декъадаларш хир ду. ХӀокху Басханас элира, и массо а къоман юккъехь иштта барт ца хуьлу, иштта динехь ду иштта, массо а барт ца хуьлу. И цхьа ахлул хьал вал акъд олуьйту вай, цхьа коьртахь болу нах буй, и царна юккъехь барт хилар ду, кхидерг-м уже шен-шен лоруш болу нах ла ма дугӀу, цу саго аьллачунна тӀетовжа уьш. Уже кхидолу цхьа кӀоргица и кхетамаш ца хилахь, ну, шайн лоруш волу саге ладугӀу цо. И хӀун бохург ду? Иштта цхьа тоба юй, и хила еза, и низам лардеш. И низам хьалха даккха дезаш дара. ТӀаккха хӀинца и Тайми Бийболате гӀуллакх ца хуьлучу хенахь, цо тӀаккха юхане и моллар тӀе даккха волавелла, и кхетта и гӀуллакх ца хуьлу нохчашна юкъахь, и барт ца хуьлу. ТӀаккха юхане и суьйли имамаш бала болийна цо, и Овка хилла, Ӏабдурахьман хилла дин тӀехь, юхане дин тӀехь. ХӀунда аьлча и мехкаелла, и система, иза каждыйчун шен лаамца хуьлу, со реза волахь реза ву, со реза вацахь реза вац. ТӀаккха адамаш бес-бесара хуьлу. Цайн ойланаш цкъа цхьаьна йогӀур яц, ас масал далира дӀаволуш вай Къуръан аят чохь Дала боху, эцу сахьабаший. Цо, цу пайхамаро шуна боху бохург дан доладелча, шуна юкъахь бохам хир бара. Оцу сахьабаш болуш а, царна юкъахь пайхамар саллаллаху болуш а, Дала билгалдаьккхина ду. И адамийн хьал иштта ду бохург ду. Адам ду цхьа низам тӀе тӀедала дезаш. Ша цхьа хӀуманна тӀедало дезаш ду, шена нах тӀебало безаш бац. Ша ваха а таьӀна цхьа низамна тӀебало безаш. Вай бусалба динехь Къуръан, суннат дуй, тӀаккха цул тӀаьхьа дӀадевллачул тӀаьхьа вай нохча далахь, вай нохча тӀелаьцна барт хуьлий, низам хуьлий, оцу тӀе хьайн тӀевало везаш ву ахь. Хьо цу низаман бух вало везаш ву ахь. Иза как бы вайн хьагуш ду-кх, АллахӀ метод ю хьуна, и шен дин дӀахӀоттара, хӀара дӀа муха нисдина, методология ю-кх и дера. Адам ду, ша ваха а таьӀна низаман тӀедала дезаш. Къуръан, суннат дуьхьалара дерг ду, цул тӀаьхьа и хуьлуш болу барт бу. ТӀаккха цу хенахь и ГӀеза-Мухьаммад дӀаволавелла. И ГӀеза-Мухьаммад ву, Сесанара воккха Хьажа ву, Ӏуди-молла ву, дукха бу-кх уьш вай цу хенахь дӀаволабелла. Иза цара шарӀ юкъадаккха доладелла. И шарӀ юкъадаккха доладелча, хьо тайпана хӀара вуй, хьо цӀийнахь хӀара вуй лоруш ца хилла цара, хьо шарӀан дуьхьал валахь, кхуссий корта дӀайогӀучу хилла, хӀинца и Сесанара воккха Хьажа вай вийцарехь вайн иштта вуьйш хуьлу, устаз ойла хилла аьлча. И вай маттахь аьлча, современный цуьнан аналогия аьлча, и Басаев Шамил санна хилла саг ву шуна. Иштта саг хилла вац шуна. Бусалба нахана юкъахь кӀеда хилла шуна, но вуьшта болу нахана чӀогӀа буьрса хилла ву шуна. Иза цара цу хенахь низам дӀахӀоттар болабелла ду. И шарӀ дӀахӀотта болабелла уьш. ХӀинца и документашкахь шу деша доладелча, ас и деш долу документаш, из 20-х годов 19 века вай цӀахь шарӀ кхел дӀайолалуш ю, шариатский судаш дӀайолалуш ю, именно кхел ю, и дӀайолалуш ю, кхечу матте даьхкича низамехь даха долуш ду вай. Не каждый чо цхьана мехкалахь гулалой, суна и хета, суна и хета, хӀан-хӀа. ХӀокхахь Дала, пайхамар хьара аьлла ду, хӀокхо бохург дийр ду вай. И низама цу тӀе тӀедалоша, и имамат пачхьалкх дӀахӀоттаелла, хьажал, и имамат пачхьалкха, оцунна и низам тӀедара бахьана долуша, вайх тахана вай къоманах наци олу, и наци, хӀинца дешнаш муха ду, къам къам ду, наци боху хӀун ду, шен пачхьалкх кхолла, тӀех тӀе хьалабаьлла боху ду и къам. Кхетамца. Кхетамца. И тхан наци кхоллаелла, и имамат дӀайолуш ю вай, и дӀадоладала. ТӀаккха хӀинца эц вай тӀарикъатехь долу хӀумаш эц чохь и кхето гӀерташ дийцинера со. И тӀарикъат боху хӀума вайчара хьо теологи чу а боьлхий, цигахь бидӀаш дуй, хьарш дуй, новшествош юй олий, и кхуссе дӀадохуьйта. Ну, иза дин, тӀарикъат, и цигахь хилла болу мурдаш валахь, и вай хилла болу устазаш валахь, динца нислош хӀума хилла. ХӀинца и тӀарикъат, накъшбанди тӀарикъат хьааьлчи, и тӀарикъат олу вай вежаршна лергаш хаддо цо. ХӀара цхьа суфизм ю шу аьлча, и хӀума дӀа а доккхуша, бусалба дин кхетаде цигахь. Что цхьана хӀуманах дӀатасабала болабелла бу уьш, цхьана низамехь шайна хетарг Ӏамдича. Цо вай къамнах къам дан дойла. Гой шуна тахана суьйли болу хьо, вай кхин болу лулахь долу къамнаши. Уьш чӀогӀа гена бу-кх и наци боху хӀуманна тӀехь. Вай мел гена бевлла уьш. Вай цигахьа аьтто хилларг хӀун ду? Вай нохчийн къомо и имам Шамил хьавеанчу хенахьа, масала, и аварчу суьйле хьаоьцура вай. Уьш тӀемцани цу ГӀеза-Мухьаммад, Гамзанбек, имам Шамил тӀемцани вахтаӀош цу низаман бух балийна бу цара. Вай нохчийн къам тӀемцани вахтаӀийна дац. Вай нохчийн къомо массара эцу мартан тӀехь харжамаш бина, оха хьо имам хоржун, тхо хьуна муьтӀахь дуна, оха хьуна байӀат до хьуна аьлла, добровольно и хӀума тӀе а лаьцна, иза йоккха теха хилла вай цу хенахь, значит, къоман хьажал иштта берте дара, вайн юха цхьа аналоги вай яла йолаелча, и вай съезд хилла йолу 90-й годехь, 23-й, 25-й ноября, иштта бай цунна аналоги ган а ца го, баккъала ша долу къам цхьана хӀуманна тӀехь хьа а гулделла, дӀахӀоттаделла. Цу хенахь иштта дӀадоладелла ду вай и, цул тӀаьхьа юха керла делира-кх вайна и 90-й годашкахь. ТӀаккха хӀинца цул тӀаьхьа и вай эшира-кх вай, и Кавказ тӀамехь эшира-кх вай. И тахана долу хьал хилла ду вайн. И просто полный шу и документаш деша доладелча, шу цецдевр ду, валлахь, хӀара тахана дерг ма ду, оцу чохь. Элира-кх шайн тарих йовза еза аьлча. И вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай хьадисехь аьлла ма дуй, и цхьана Ӏуьргара шозза катухур дац цара бусалба сага. ТӀаккха вайна юха-юха цу цхьана Ӏуьргара кадетташ далахь, тӀаккха вайна Делегара гӀо оьшу, вай бусалба нах ду олуша, ну вай оцу хьадисехь дуьйцуш долу бусалба нах ца хилча, вайна хӀунда хуьлуш ду и гӀо? Вайна и гӀо дешахь, вай а и Дала бохуш долу бусалба нах хила дезаш ду. Цундела и хӀума довза деза, и гӀалаташ юха-юха ца дахар, и гӀалаташ вай юха-юха дохуш ду, хьадохуш ду вай. И Кунта-Хьаьжа хьавеанчу хенахь и къадари тӀарикъат дӀахӀоьттина ду, и юхана и тӀарикъат аьлча суна хаьа, и вала и дийца хала ду, и нах сразу вай вежарий ца кхета, цунна мах бан беза боху ду цара. Вай къомехь къам деш хилла хӀуманаш ду и наци кхуллуш. ХӀунда аьлча цу тӀарикъато хӀун деш хилла, хьо тайпана мила ву вац бохуш ца хилла. Дин тӀехь, вежаралла тӀехь цхьаьнакхеташ хилла уже нах, хьо тайпана мила валахь. ХӀинца вайна хаьа, боккхачарна дика вахар ду, вирд вежаралла бохуш, чӀогӀа хилла ду. И вайна и хӀумаш ца довза. Вай иштта динехь дехка къам ду шуна. Вай дохадаллалц. Эцу 20-й, 30-й годашкахь хӀинца хӀокху чохь а, эцу чохь дуьйцу къамел аьлла, вай шаркъ судаш хир ду, вай до 24-го года шаркъ судаш хир ду вай цӀахь. Уьш окончательно тийша дуьйцу 24-м шо ду, и Ӏали Митаев лаца а воцуш чу а вулуш. Цул тӀаьхьа окончательно, ма-дарра аьлча, 100 шо дац дӀадаьлла, вай тӀаьхьарий шаркъ судаш дӀаяьлла, вайн юкъе. Вайн цу чохь дин хилла шуна цу хенахь. Иза именно эцу 20-й, 30-й годашкахь и хӀаллаквеш верг хӀаллаквина, цул тӀаьхьа вай эцу Сибрехь дӀа а дахийтина, цул тӀаьхьа вай нахана юкъахь диснарг хезар, элар, бахар бохуш, цхьацца хӀумаш юкъадетташ, и иштта чӀогӀа муха хилла, вай дай буй, вай дай-дай балахь, царна иштта коьрта чу дилладала, ма доккха сийлахь хӀума ду хьара хилларг, вайх къам динарг. Иштта и святой дуй хууш дагахь лаьттина царна. ТӀаккха вайна хаьа, вай и 90-й годашкахь, вай жамаӀаташ хилла бу бохуш болу нахагара, вайгара инзаре гӀалаташ даьлла шуна. Ас даимна аьлла ду шуна, вай цхьа каждый чо шегара даьлла долу гӀалат дуй, и тӀе а лоцуш, массара, массаьргара жим-жим даьлла. Ну, вай хӀинца со, например, ас цкъа а я нах идбина дац, нахана бага прикладаш йиттина яц, нахана я такфирш дина вац. Ну, ас со жамаӀатехь хилла боху, цу жамаӀато йина йолу ледаро ас сайн тӀе лоцу, хӀунда аьлча диканиг сайн тӀелаца ма лаьа суна, хӀара тхайчара дира, хӀара тхайнаг вара аьлча. Делахь тхайчаьргара вон хӀума даьллахь, Делахь тхоьгара даьлла, тхуна къинтӀера довла, тхо харц ду аьлла. И иштта шегара даьлларг даьлла аьлла тӀелоцуш хуьлу, цхьа дог цӀена хилар хуьлу, уьш массара а лелош хуьлу, тӀаккха, может, тешам юхабан мега вай. И юна, и дог цӀена хилар ала гӀерташ ду со. ХӀинца вай хӀокху, и Горский республика иштта охьаваьлла дӀавоьду шуна, цу хенахь хилларг иза ду шуна, цу Горский республикехь вай цу хенахь декъабаларш хилар. Хьаьрш светский пачхьалкх кхетам болуш буй, хьаьрш динца долу хӀума деш буй бохуша, царна юккъахь барт ца хилар бахьана долуша, цу хенахьа и тахана долу хьал дуй, иза хилла ду шуна. Цу хенахь цхьа барт хилла дӀа ца хӀиттаро, уьш а цу хенахь эша бина, цул тӀаьхьа вайн тӀехь динарг а вайн. ХӀинца вайн тӀехь динарг иза ма дуй, ма-дарра аьлча, вай Ичкери эшинчул тӀаьхьа вайн къоман тӀехь дешнарг гуш ду-кх вайн дуй. И 20-й, 30-й годаш ду-кх вайн, и Мазлакх Ушаев ву-кх и Кадыров там нах вайн. И шадерг иштта юхадеана ду вайн. ХӀинца вай хӀара пачхьалкхан хӀуманна хьан тӀедогӀу вай. ХӀинца, вежарий, ас хӀинца хӀара иштта сиха тӀехула дийцинарг юхана резюмировать деш олу-кх. Вай дин тӀера дӀадоладеллера вай, Къуръан-суннатера дӀадоладеллера вай, и Мединский конституци хьахийнера вай, Къуръан-суннат ду, цу Къуръан-суннато шайна юкъахь барт беш, и яза а беш вахьабил аьлла. Пайхамар волушехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо язйина-кх ша Мединате хьавеача. Пайхамар волушехь, цо яза ма дина. Цул тӀаьхьа и вай низам, хӀинца имаматехь и шарт хилли, цул тӀаьхьа иза Горский республикехь вай и ца нисделли, и низам вайна юкъера дӀадаьлча хуьлуш дерг, и гуш ду вай. ХӀинца вай пачхьалкхе хьадогӀу вай. ХӀинца хьовсалаш, вежарий, цхьадолу хӀума лазаме хир ду, и цхьадолу хӀума и ма-дарра цхьа хӀума дуьйцуш ца хилчи, цунах цхьа доккха гӀалаташ хуьлу, хӀунда аьлча цхьа полный картина кхеташ ца хилча, или ма-дарра хӀума девзаш ца хилча, ахь вывод нийса ца йо. Цундела ас хӀинца цхьа лазаме хӀума дийца мега шуна, соьх нийса кхеталаш де. Хьовсал, хӀара вай къоман гӀуллакх цхьанний дац, вай цу къоме ду. ХӀара пачхьалкх цхьанний яц, вай цу пачхьалкхе ду. Мила валахь, вай мел коьртахь волу саг валахь. 92-й годехь вай 12 мартехь Конституци тӀелоцу. Хьовсал, и Конституци хӀун бохург ду? ХӀинца и дош нагахь санна цхьана лерга цо хададой, барт олийла цунах, низам олийла цунах. ХӀинца шарӀ судехьа шина сагана юккъе хӀума доьжна-кх, уьш шарӀе боьлху-боьлху, шайн доказательство хьаяле, шайн доказательство яцахь, цайн цхьа а хӀума дац, шаьшшинна вовшийн дуйан бохур бу цара. Цаьрга олуш дерг хӀун ду, кехат тӀехь шайн бан безаш бу, барт буй, и хилча, иза билгал хир дара. Иза вайна иштта девзаш ду-кх, Ӏилма долчара гӀоли дуьйцу, иза суна ца лаьа динехь долу хӀумаш иштта цу кӀорге цу чу вала. Хьовсал, и Конституци хӀун бохург ду? И бес-бесара ойланаш йолуш, бес-бесара теха тӀехь болу нах буй, цхьа хӀуманна тӀе цхьаьна барт хилина, цхьаьна а кхетта, вай цхьаьна хӀара хӀума дийр ду аьлла, и барт биний цара, ткъа царна юккъехь цхьа низам хила ма дезий. И Конституци боху хӀума, и низам бохург ду. Мила ву, цо хӀун дийр ду, цо дича хӀун хир ду бохуш. И барт вай 12 марта 92-й годехь тӀелаьцна, хьовсалаш, вежарий. ХӀинца лазаме ду шуна. Апрель бутт ца бели-кх, 7 апреля, бутт ца баьлла шуна. Джовхаро указ доккхуш, парламенто вето тӀеюьллуш. Джовхаро указ доккхуш, парламенто вето тӀеюьллуш. Парламенто цхьа хӀума олуш, Джовхаро вето тӀеюьллуша, апрелехь дуьйна дӀадоладелла, иштта дӀадоьдуш ду-кх цу эха шарахь. ХӀинца цӀераш етташ ца хуьлу, хӀара бехке вара, хӀара бехке, я Джовхар вара цигахь, я парламент вара аьлла, и ала ца лаьа шуна, суна шуна тидам байта хӀун лаьа, хӀокху дуьненахь хьабохуш къовсам бу, да, массо а къаьмнашна юкъахь бу и. И Ӏедал муха хуьлу, цунах я президентский правление олу, я парламентский, цхьа саг куьйгалла деш хуьлу, я цхьа тоба куьйгаллехь алсам деш хуьлу. Иштта къийсам бу-кх и хьабохуш, массо а къаьмнашна юкъахь, иштта цхьа адамица долу хӀума ду бохург ду, массарна юкъахь ду и хӀума. ТӀаккха вай цу хенахь хилларг хьаэцча, и къовсам иштта болабелла бу-кх цигахь. Джовхаро шен бакъонаш ю, шен бакъонаш хеда ма е, я шен бакъонашна новкъарло ма е олуш хилла. Парламенто тхо а ду къомо хаьржина, хӀара иштта хила деза бохуш, конституцис иштта боху аьлла, царна юкъахь къовсам болабелча, хӀокху чохь олу-кх вай, и барт вай ма-дарра аьлла, цу хенахь дуьйна дӀа боху болабелла бу шуна. Цунах хӀун хуьлу хьовсалаш де. И 92-й года мартехь Конституци тӀелаьцна, апрель дуьйнахь и веташ дӀаецча, схьаецча, дӀаецча, схьаецча, и 92-й год дӀадаллалц дӀадоьду. Уже июль, август баттахь, эцу Зелимхин, аса мел деш долу къамел, и тоьшаллаш ду шуна, эцу Зелимхин жайна хьаэца аша, кхиболчу дазийна жайнаш ду шуна цунахь, я цхьаболу нах дийна ма буй, и тӀедахана аса мел боху хаьттина. Аса дуьйцуш долу хӀума, аса сайна хетарг дуьйцуш дац шуна, айса Ӏамийнарг, дешший, хиттиний, тӀекхиъна долу хӀума дуьйцуш вара, как бы сайн цхьа мнениш санна дуьйцуш яц шуна аса. Уже и июль-августехь эцу Зелимхо тоьшалла до шуна, эцу парламентехь гӀуллакх хир дац, хӀара парламента уже ларт болх беш яц, хӀара хӀинца вай распустить муха йийр те бохуш. Цу парламентан реза боцуш, амма бакъду, Джовхаро лелочун хӀуманна реза хила бац. Цу парламент чохьа и Джовхаран ВДП парти декъашхо олуьйту вай. 12 саг валахь, 10 саг валахь, оццул декъашхо хир ву. И ВДП парти иза Джовхари команда юьллу мегар ду вай. Ахь сайн дойуш долу хӀуманна царний, косвенно Зелимхин сайн дойуш долу хӀума, и ахь дуьйцург хӀинца ахь кхунна далил хьадилла аьлча, и далилаш сан дан ма дац, я сун дийца луур дац, цхьадолчу наха цӀераш цара шайна ца лаьа, шайн цӀераш яра. И Зелимхин аша и жайна хьаэцчи, цигахь косвенно цунна подтвержденеш ю шуна. Джовхарига цара, масала, и ЯрагӀи, Мамадаев ЯрагӀи вай. И дӀахӀоттинчу дуьйна дахь реза хила бац. ХӀинца цхьадолу Джовхаро деш долу хӀуманна реза хила бац шуна. Цара тӀебоьду Джовхарига хӀара къам реза дац. И цхьаболу нах дӀабаха аьлчи, суна цигахь Джовхари бехк хетарг аса дӀабоху шуна хӀинца. Аса хӀинца дӀаволуш аьлларг дуй, хӀара паччалкх, хӀара къам ма цхьана саги дац. И Джовхари дац, я Масхадови дац. Вай ду, цу къома ду, вай цу паччалкхе ду. ТӀаккха цара сан кхетамехь со тӀекхиъна волу хӀуманехь, цу Джовхарин тӀе а бахана, цара хьажал, хӀара Джовхар, хӀара хӀума нийса дац цунна, хӀара хӀума иштта вай дешан тӀехь нахе дийцина долу хӀуманна тӀехь хӀара вай чекхдолуш дац цунна, хӀара иштта аьлча, Джовхарса шуна ца довзу, кхузахь онда мафи ю, кхузахь инзаре акулаш ю, шуна и хӀума ца довзу, ша цхьа акулаш царна, важа акулаш хӀаллакьян гӀерташ ву аьлла, цо царна иштта жоп делла. Тахана со цу къоман кӀант ву, цу паччалкхе вахархо ву, я гражданин олийла вай. Суна цундела бехке санна хета-кх сан Джовхар. Сан кхетамехь Джовхаро, хӀара хьал иштта ду шуна, хӀинца дагахь а ваьлла, шуна хӀун хета аьлла, цо хатта дезара аьлла хета суна. Дагахвала езара аьлла хета. Хьовсал, цу тӀера иштта кхидӀа Масхадов хьахор ву вай. И цхьа саг вуй, суна дика хаьа, суна хьан ситуаци дика йовза аьлла. Да, дика мнение ю-кх цунна, дика хӀуманца руководство ца деш ву-кх. Ну, и хӀума дан ма волавеллехь, гӀалат дала йиш ю цунна, галвала йиш ю цунна, и дукха масалш ду кху дуьненахь, массо а къаьмнашна юккъахь, диктатор хуьлуш, тиран хуьлуш, дукха хӀумаш ду и масалш хилла. Эццехь и къовсам дӀаболо шуна, 93-й год, февраль бутт бу-кх. Уже керла конституци кечъеш ю. Хьовсал, вайн шо а ца даьлла, тӀелаьцна къоман барт бу. Къомо хаьржина парламент ю. Вай шо даьлла, и парламенти, уже парламент дика яц вай, цайна юккъахь барт бац. И шо даьлла, и конституци вайн мегаш яц. Цу тӀера эцу февраль баттахь дӀадоло Джовхаро керла конституци юкъаяьккхина, больше президентский куьйгалхо долуш, цхьана саги алсам карахь Ӏедал хир долуша, и хӀума дӀадолой, цунах барт эгӀаболо кхин чӀогӀа. И парламента иштта дуьхьал яла йоло, цо тӀаккха шаьш а хуьйцур ю, и вайна хууш ду-кх хьуьлла, выбораш йийр юй, хаттарш хӀоттор дуй, референдум йийр юй олий, и цхьа вон питана долий. И чукхета доло-кх вай. И февраль-март баттахь дӀадолой, 17 апреля Джовхар, и видео чохь ю шуна, цо дӀа а хӀуттий, парламент распустить олий, дӀаолу. Иза низамехь бакъо юй цунна? Яц. И цу Джовхари команда ю бохуш берш ша берш буй, цара и къобал ца дой. И цунна дуьхьал шайн заседани йой, и тӀе ца лоцуш, цуьнгара даьлла гӀалат ду олу. И Ӏийса Арсемиков, и вай воккха цхьа вийца везаш, вай цу къоме кӀант вуй, ахлул хьал вал Ӏакъд ала а мегар долуш, хӀара вай паччалкх кхоьллинчеран, американчу олу отцы-основателяш. Царехь саг ву шуна, иштта вайна вовза везаш ву. Ӏийса Арсеников. И цо олий, Джовхарс и къамел дечунахьа, делахь, ма гӀо элира цо, ма гӀалат делира цо. ХӀаъ. И со хӀун ала гӀерта шу, хьовсал, гой шуна, и Джовхар валахь, цуьнгара гӀалат даьлла, цуьнгара и гӀалат даьлла, цо и парламент распустить яр дӀакхеттар. Цул тӀаьхьа и парламент йоьхна-кх вай. И парламент эцу 17 апрелехь йохайолаелла, цул тӀаьхьа эцу июнехь герз тоьхна, вообще цхьа барт ийгӀина, цхьаболу парламент декъаш вай дӀа а бахана. Цул тӀаьхьа вай парламент болх беш яц, хӀара хӀинца мича тӀе тӀедалош ву со? ХӀинца вай тахана цхьацца болчу наха къуьйсуш хӀума хуьлу-кх, кворум юй, конституцица догӀуш дуй, и даций аьлча, оцу хенахь и Джовхаро и хӀума динчанахьа, хӀинца окху Ахьмада элира-кх, и до Зелим хӀуьлу ву, Басаев Шамил, Хьамзат, Хьункар, Ӏумалта, уьш шаберш цу хенахь Джовхарина оппозици санна дуьхьал бевллера аьлча, цунах хӀинца ас и олучунах олуш ду-кх, и нах тахана хьан ма бац, цаьрга хаттар дан, и хӀун дара аша цу хенахь, хӀун бахьана долуш дара аша аьлча. ХӀинца и Джовхарина сен реза доцуш дуьхьал девлла шу аьлча, со хӀу мича тӀе тӀедалош вара? Саг идеализировать ван ца веза вай. Мила валахь, Масхадов валахь, мила валахь боху. Вай цхьа къоман истори ю, вай ма-дарра цхьа довза а довша, цунна цхьа вай ца харбой, ма вай тахана долу хьал и бахьана ду аьлла хета суна, и сан ойла ю, хӀинца сайн ойла юьйцу ас. Иштта хӀара бай бакъ дац боху дац. ТӀаккха цул тӀаьхьа и 92-й годехьа, и 93-й годехьа, и барт боьхначул тӀаьхьа, хӀинца кворум ша йийца яц шуна. Джовхарина ма гитина-кх вай цу хенахь. Иштта как бы ситуация яра, государственный переворот яхьаш бара, Россица сговор яра, и парламент цхьа иттех депутат ву цигахь Джовхаро, уьш как бы билгалвоккхуш, уьш как бы цунна иштта объяснение ма хуьлу вай, цо и дар бахьана хӀун дара, иштта ситуация трудная яра цигахь аьлча. И момент шу, и ситуация трудная хир ю. ТӀаккха эццехь низам юкъадолу вайн, вай низам лардо массара, я по ситуации действовать дан долу вай. Субъективное решение еш. Цу хенахь Джовхаро и дина шуна. Вай и ма гитина-кх, массара къобал дина, как бы, тӀелаьцна-кх вай, иштта дан дезаш дара аьлча. Дика ду, тӀаккха кхидӀа дӀадоьлху вай. 97-й годехь харжамаш хуьлий, парламент хоржу вай, керла паччахь хоржу вай, Аслан хоржу вай. ТӀаккха 98-й год, хӀинца цу хенахь элира-кх вай, 91-й годехь и хуьлу, 92-й годехь кризис дӀайолу-кх вай. И парламентий, президентий, и шадерриге. 97-й годехь выбораш хуьлу вай, 98-й годехь кризис дӀайолу-кх вай, иза барт бу-кх вай. ХӀинца эцу Шамилсий, Хункар-Паший, и Радуевий, цара шарӀ судича муха луш ву Масхадов? Конституци соблюдать еш вац, исполнительный власть цхьадолу хӀуманаш тӀехь харцо лелош ву, амма чохь ду шуна, шадерриге билгалдаккхалуш хӀума, как бы, проверить еш, ша ваӀдехкан хӀумаш ду уьш. А Масхадовна, хӀинца и Масхадовс и цхьа хӀума, и хаьа вайна, 98-й года, и Гуьмсехь хӀума хиланчул тӀаьхьа, уьш чу, уьш цхьа луьра зама, цхьа, вайн юккъе питана долу зама юккъе. Масхадов уьш шен цхьа хӀума нисдан гӀерташ, хӀума дан волавелла-кх. Ну, цигахь цунна дуьхьал бевлла, цунна хӀинца 93-й годехь ма-аллара, Хьамзат, Хьункар, Умалт, Басаев, Шамил, уьш Хьамбиев, Мухьаммад, дукха бу-кх уьш, цу хенахь уьш Джовхаре тоже ультиматум шаьш уьш дуьхьал бевлла. Иза 98-й годехь ма хуьлу вай юха. Ткъа Масхадово и хӀунда динера аьлча, Масхадовн иза жоп ма ду, чӀогӀа кризис яра, чӀогӀа хӀинца. ХӀумаш иштта дан ма ду уьш апрелехь, Конфедерация народов Ичкерии, Дагестана дӀакхайкхош, цигахь Шамил, всё, имам Чечни и Дагестана дӀакхайкхош ву. Муха хуьлу? Чечнехь цхьа имам ву, Масхадов ву. Ну, хӀинца имам Чечни и Дагестана Басаев Шамил ву. Иза и боху ду, и цхьа уже къовсам буй, и барт бохар ву, дӀадолийна хӀумаш. Ткъа 98-й годехь гуьйрана вай Масхадов шарӀ суди во, Конституци ло соблюдать еш вац. Нарушение Конституции царна. Юха хьовсал, и Конституци тӀе тӀедоьлху вай. И низам боху хӀуманна тӀе тӀедоьлху вай. Ткъа 99-й годехьа, Эцу парламент царна окончательно иза эцу чохь ду шуна, и парламент. Иза Джовхаро диннарг доккху со 93-й годехь, 17 апреля Джовхаро диннарг, Масхадово 99-й годехь, 3 февраля, в связи с введением полного шариатского управления, деятельность законодательный парламент сацайо аьлла, и Джовхарс диннарг доккху цо. Ну, цу хенахь Масхадовна и хӀума иштта ца могуьйтуш, чӀогӀа нийсо яц, чӀогӀа харцо ю, аьлла. Иштта цу хенахь дуьйна и барт иштта боху болабелла бу. Аша иштта цу тӀекхиа хьовсучарна, иштта хала хӀума дац шуна, шу бала хаьаш цу хӀуманна тӀекхиа долахь. И барт иштта боху болабелла, боьхха къийна и вайна кху чохь массарна хууш ма ду, и цу хенахь мича хьолехь хилла вай. ТӀаккха цул тӀаьхьа барт муха нисбина вай? Маца даьхкина вай барт? 99-й годехь дӀадолабелла. Хьовсалаш, вежарий. И конституци боху хӀума дац, и хьуьлла Астемиров Анзор валахь, вай тахана юккъахь вай цхьа наха, и конституци иштта юй, вуьшта юй бохуша, и уьш хӀинца хьакъ долуш бу аьлла ца хета, цунна динехь болчара дика аьлча, дика ду, хӀунда аьлча и 99-й годехь и комисси а кхоьллина, дика ду, аллай-биллай, чӀогӀа бусалба шу пачхьалкх езаш елахь, комисси а кхоьллина, и нисдина ю и конституци. И 97-й годехь хӀинца и вайн массарна интернет чохь гуш йолу конституци, Ахьмади сайтан тӀехь тӀетоьхна йолу конституци, иза с 92-го года по 97-й год, и первый парламенто бина болхий, цунна поправкаш царна конституци ю. От 97-го года йолаелла йолу парламент поправкаш, иза интернет чохь яц. Иза яц аьлла хета суна, со хьаьжжа хьуна цаьрга. Иза хьан гой, хьан 3 февраль ду, иза яц. Февраль, а тӀехь бохуш, тӀехь и боху, яц. Яц. Его в природе не существует. Его в природе не существует. Они внести, поправку внести, а это 95-я, 96-я статья, введение шариатских судов. Иза, но в природе его не существует. Кхин ю чу чохь. Хьовсал, эца ма хӀинца хьан как бы по 3 февраля ду, цул тӀаьхьа керла парламент болх бан йолаелла, маяхь, июнехь, и Батукаев Шамсуди хьавалош, а? Хьажал хӀокхахь хӀун нийса дац, хӀара билгалдаккхал бохуш, хӀара дац бохуш, а, дика ду, хӀара а нисдо. Дош дийца ма дийла. Вежарий, шуна хаийта боху шуна, хӀокху Ӏаш болуш векалша и стаг валлалц а вита аьлла вуьтуш ву шуна, шуна хаийта боху шуна, цунна хан хӀунда елла, хан, и цхьа хӀуманна тӀе ваийтина, и витчахьана, стаг цхьа хӀуманна тӀе вогӀуш ву, хаийта боху шуна, Сайд-Ахьмадара, хӀокху массара а дага а ваьлла витина ву шуна ас и стаг, аша сайн бехк ца биллар ду. Со дукхалера къинтӀера довлаш валахь, хьан лазам болуш, хьан хӀума дийца юкъаваьлла ву со, со дукхалера сон къинтӀера довлаш. ХӀинца и 97-й год, ас ма-аллара, май, июнь дукха поправкаш йина. Уьш вай нахана ца йовза, хӀунда аьлча уьш в природе яц, иштта оригинал ца йисна-кх вай, и дӀагайта. ТӀаккха хӀокхунна, Ахьмади и дӀатоьхна и конституци ю, хӀокхунна эца Астемирова шарӀ суд еш, оцу конституци царна кхунна хьукум деш, хӀара выносить веш ву. Цу цара цу чохь ялош йолу статьяш юй, вот хӀара хӀокхахь тагӀут ду бохуш, и 97-й годехь хийцина ю уьш, уьш яц, получается. Окончательно поправкаш царна уьш яц, хӀокхара ерг дӀатоьхна ю цигахь. И цу хӀумано чӀогӀа зе дина вай. Тахана юха-юха и деш ду и. И вай бусалба динехьа, и вай пачхьалкха, вай кхетаме хьаьжжа, вала, и вайн цхьа ала гӀерташ волу сага, и такфир олу вопрос дуй, хӀинца и, иза ца хьахдича ца долу, демократи олу вай. И демократи дош хьаьжча, бӀаьрг цӀий хьовш бу. ХӀинца и демократи дош орамаш цунна Грецера ю, Греци хӀун ду иштта, къоман барт болуш цхьа куьйгалхо дар ду дуй. Ну, хьовсийша, цу Грецехь, цу Риммехь, цу Европехь, и до Соединённые Штаты Америки, цара дӀахӀуттучунахь, и демократи юьйцучунахь, и вайна и Ӏиттар еш юьйцуш йолу къамел дуй, и демократи, бусалба керста воцуш, массара цхьа боьха нах барт бича, и барт чекхбер болуш, и бусалба дин дуьхьал ду бохуш долу хӀума, и иштта хила ма дац и в оригинале. Цу Грецехь массара бакъо хила яц. И демократи хьенан хилла, эцу латтана тӀехь болу дайи хьалха дӀахӀиттина. И тӀом беш, и мохк ларбеш болу нах буй, цаьрга вай бакъо ца хилла къамел дан. Иштта боцуш болу догӀу и къамел дойтуш ца хилла, и иштта демократи яц, хьуьлла поголовно мила-мила а цу юккъахь дош долуш лелла яц, я Грецехь лелла яц, я дӀайолуш цу Риммехь лелла яц, я аш даже и Соединённые Штаты Америки аьлча яц. И хӀун бохург ду, ахь и демократи аьлча, А хӀинца 17-й, 18-й векехь дӀайолаелла йолу секуляризм царний, хӀара чу йиллина йолу цуьнан маьӀна царний, да, иштта боьхачу даьккхина ду церан. Ну, вай-м хилла дац церан. Ахь ай демократи аьлча, хьуна сразу цепной, хьо и дуьйцу аьлча, вай бусалба динехь правила ю, хьайн бусалба вашо цхьаъ аьллахь, цунна нийса маьӀна царний кхета, я нагахь санна хьуна и ца хетахь, 70 цунна оправдание кара йолу. Вай я и дош олий, и дош и хӀун бохург ду ца хаьа цунна. Я ахь и муха аьлла ца хаьа цунна. ХӀа, хьо хьан ву кхуза тагӀут, боьха, шадерг хӀума тӀехӀотто гӀерташ ву аьлча, иза такфир хӀума ду, кхин бусалба динехь правила яц, и лазар ду. Со хӀинца хӀун ала гӀерташ ву, и демократи дош со иштта кхеташ ву шуна, Зелим Яндарбиев, и соьгахь цӀахь ю сан, интервьюш ю шуна, 97-й годехь, цунна прямой луш хаттарш ду, хьан и демократи шу муха кхетам бу аьлча, цо иштта вай нийса болу кхетам бу цо цигахь буьйцуш. Бац шайн европейский демократи боху кхетам чу биллина бац шайн, иштта и демократи юханехь хьовсал. Христианаш ма-хиллара, тхо бусалба ду. ХӀинца и пачхьалкхал цу тӀе юхадахо деза, и хьовсалаш. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза пайхамар хилла, ну, цул тӀаьхьа правитель эр ду вай цунах, амир ма хилли, муха хилла и амир, правитель? ХӀинца вайн массарна хаьа, масалш даладо-кх вай, Абу-Бакар хаьржина ву, Ӏумар бин Хаттаб хаьржина ву, Ӏусман хаьржина ву, иштта харжамаш дина аьлла, масса и хӀумаш дойуш ду-кх вайн. И харжам, и Ӏедал муха хӀуттуш ду? Ӏедала кхаа кепара хуьлуш ду. Кху дуьненахь даимна иштта хилла ду. Первый, я цхьа наха барт бина шайна юккъахь саг хьалхавоккху, я монархи боху хӀума ду, дай цхьа да коьрте а хӀоьттина, цо шен кӀант дӀахӀотто, монархический система ю, я вооружённый силовой захват ду, цхьана саго гӀортачӀоре хьа а лоций, со кху тӀехь Ӏедал ду, коьрта дӀахӀуттуш ду. Иза кхаа кепара ду-кх и Ӏедал система дӀахӀуттуш. ТӀаьхьа хӀинца и монархи а йоцуша, вооружённым путём захватывать доцуш долу Ӏедал, важа хӀинца демократическим путём олу цхьа наха шайна юккъахь барт бина, цхьа хӀума тӀе тӀе а баьхкина, цхьа саг билгалваккха. Вай Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и муха хӀоьттина пачхьалкхал эр ду-кх вай, пайхамаре вара паччахь муха хӀоьттина Мединатехь. Вайна хаьа-кх эццахь хӀума гӀелдерг, бусалбанех эцца хьаж боху, хьажам ца ван шайн керстал хьаж бу цара лелош. Цига хьабогӀуш болу нахана хьехамаш беш, царна дин дуьйцуш, доӀават деш, иштта дуьйцуша цу Мединатера и ансарш бу бохуш берш, уьш баьхкина, цхьана шарахь цхьа масийтта ялх саг валахь, цара иман диллина, уьш дӀабахана, юха шарахь цара 12 саг валийна, цара иман диллина, юха кхузткъа шарахьа, 73 саг ву моьтту суна, иштта баьхкина-кх уьш хӀинца, иштта разный хадисашкахь, разный иштта олу цунах. Уьш хьабаьхкича, хьовсал муха хӀуттуш ву. Цигахь и пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ден ваша ву-кх цигахь. И ша цунна как бы бусалба вац, хӀинца иштта ву, и цигахь мушрик волушехь цигахь лаьтташ ву-кх, хӀинца хьан шай волу дера. Цо цаьрга хьажал, аша хьан кхунна безопасность лур юй, аша хьан ларвийр вуй бохуш. Вежарий, барт бу и беш. Барт беш бу уьш, хьовсалаш. Цу ансарша тӀелоцу и барт, цара олу, лара а вийр ву, дӀа а лур вац, цунна тӀаьхьа а хӀуьттур ду олий. Цул тӀаьхьа цу ансаршна юккъехь цхьаммо олу, собар де, сиха ма ло, байӀаташ дан, байӀаташ дан буьйлуш бу уьш. Иштта подробно ца дуьйцу шуна, иштта общий смысл юьйцу, и дин доьшучара дийцича дика ду и, ца гӀой, цундела хӀинца общий дуьйцуш ду шуна, конкретно, подробно шен динехь дика дуьйцучо дика дийца деза. А смысл цигахь хилларг дуьйцуш ду аса. ТӀаккха цигахь цо олу, собар де, аша и байӀаташ далле, аша стенна байӀаташ деш ду, шу кхеташ дуй кху сагана олу, хьовсал юхане. Иштта юкъадуьллуш ду и хӀума, аша и тӀелоцуш. ХӀара аша тӀелацахь, шу хуьлу барташ буй, и бухар бу шуна. Шу цу нахаца царна лата а дезар ду шуна, хӀара дан дезар ду шуна. Дика ду, и тӀелоцу, тӀелоцу, тхо реза ду, олий, юха байӀаташ дӀаболу. Юха олу кхин цхьаммо. Собар де шега, вай цо пайхамаре хаттар до, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀинца хӀара, хӀинца хӀокху Маккехь болчара царна и дов иштта хӀума ду хьан, а кхана хьакхайца дов дӀадирзича. Тхо-м хьуна тӀе а хӀиттина, массаьрца девнаш дайр ма дуй тхайца гонахь долу тайпанаша, шайн барт хилла болу нахаца. Ткъа цул тӀаьхьа тхуна дуьсур дерг хӀун ду хьо юха Макке дӀавахча? Тхуна хӀун дуьсу аьлча, пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша шу ву, шу шен ду. Ша шуца вуьсур ву, шу мостагӀа верг шен мостагӀа ву, шу барт берг шен барт бу. Оцу наха легитимность олуш долу дешнаш дуй, вежарий, хьажал. Цу наха оха тӀелоцу аьлла, цул тӀаьхьа шайн цхьа условиш аьлла, шайн долу хӀума юкъадиллина. Пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша иза тӀелоцу аьлла, цо и тӀе а лаьцна. И пайхамара, и паччахь дӀахӀуттуш ву-кх цу Мединатехь, пайхамар воцуш, правитель санна, первый, куьйгалхо деш, власть карахь йолуш хилла саг ма вуй, иштта дӀахӀоьттина ву и. Иза цунна аша современный мотт царна, европейский мотт использовать деш хилча, демократический принцип выбора власти хуьлу цунах. ХӀинца и дешнаш дац, и, валлахӀи, и чӀогӀа хала ду-кх. Вай гӀазкхийн мотт буьйцуш, и дешнаш вайна юкъахь иштта даьржина ду, цу хенахь вай болу кхетам царна и дешнаш яз, и дешнаш баьлла нохчийн маттахь ма ду вай, тӀаккха хӀун дуьйцур ду? ТӀаккха хӀун эр ду цунах? И цу хенахь ца дала делахь вайга, шадерг нохчийн маттахь язйина, иштта вахьдилла ца лара делахь вай. Цундела са цу вай къоман, вай пачхьалкхана, суна дӀахӀоьттинчу дуьйна дӀа шен болу кхетаман царна бусалба пачхьалкх хилла ю. Хьаеана ю, иза 97-й годехь, и еш йолу поправкаша, уьш даже ца йичи, жим-жим иш йичи мегар долуш дара, хӀан-хӀа, и цу хенахь чӀогӀа бусалба дин дуьйцуш ду-кх вай, Масхадовн, шарӀ ца деза, кхин ца деза. И 99-й годехь, 3 февраля цо ялош йолу введение полного шариатского правления, цунна смысл ма яц, вежарий, ма дарра аьлча. Смысл хӀунда яц? Май баттахь 95-й статья, законодательный и судебный власть нормами шариата реализуется аьлча, эццахь шарӀ юкъадаьлла ду вай. И дӀадаьлла ду и цигахь. ТӀаккха и шарӀ хӀун бохург ду? Къуръан, суннат ду-кх и, дуй вай, цу чуьра ду-кх вай, шарӀ дуй. Получается, 97-й годехь, май баттахь, и Къуръанна, суннат дӀадаьзна ду-кх вай цу Конституци чохь. И 99-й годехь, 3 февраля, и дан дезаш дац, и цхьа нах витан ца витан. Ца витан. Цул тӀаьхьа вайна юкъа хилларг хаьа вайна. ТӀаккха а дика ду Конституци йо, элира цо. Дика ду Конституци йо. Хьажа, и барт бу-кх вай, цу бартан тӀе тӀедогӀу вай. И барт лар ца беш, хӀан-хӀа, хьо иштта лууш вац, хьо гӀазкхашца барт бан лууш вуй, хьан цхьа переговораш юй, сепаратистский, хьо кхочу шарӀ деш вац бохуша, оцу низам тӀехь шаьш лар ца деш, цу хенахь и Конституци дуьхьал етташ ю Асланов, 98-й годехь, сентябрь, октябрь ю моьтту суна и цара шарӀан чу велча. Цу хенахь цу Конституци царна бехке веш волу. Юха и Конституци тӀаьхьа еттача, 2002 годе дӀадоьлху вай, хӀинца цига тӀедогӀу. ГӀийла цунца гӀийла бохуш. ХӀа, хӀинца цига дӀадогӀу вай. Хьовсал, и 99-й годехь и барт боьхначул тӀаьхьа, 99-й, 2000-й, 2001-й, кхо шо дӀаделла, и 2002-й, 4 шо ду-кх. Цу барте тӀедогӀуш ду вай. ТӀаьхьа цу барте даьхкинчу хенахь, хӀинца оцу Ӏабдулбари валахь, ай Джамбулата и кворумаш хилли, ца хилли аьлча, суна ас цу хенахь дина хӀума къобалдеш ду. Цара цу хенахь йина йолу, например, 2002 годехь, январехь, эцу депутаташ бина сацам бу от общего числа присутствующих депутатов тӀелоцур ду вай аьлла, ца хуьлу измененеш. Цу хенахь, 2002 годехь, январехь и динарг къобал ца деш болу нах, 93-й годехь, после апреля, после мая, июня вай кворум хила яц цу парламентехь. Цу хенахь дерг къобал ма дина вай, цу хенахь Джовхарин и магитна вай 94-й, 5-й, 6-й, мегаш хилла вайн и кворум цу хенахь ца хилчи. ХӀокхахь Аслано и дича хӀунда магийш дац? Нагахь санна и Асланин магийш дац, и Джовхарин ма магитта. Вай оццул цхьа чӀогӀа нийсо вай юьйцуш далахь. И цхьа принципиально букве закона вай следовать дан гӀерташ далахь, и иштта хила еза и нийсо тӀаккха. Иштта цхьа кӀорге дӀадийца деза и тӀаккха. ТӀаккха и 2002 годехь и барт беш, эцу межлисе хьагулделла. Эццахь вай барт хилла-кх. И барт муха хилла? И ГКО боху хӀума ду. И ГКО вай 95-й годехь кхоьллина, и хӀокхахь уже Ахьмада аьлла, иштта долуш ду и. И ГКО кхоьлла ма кхоьллинехь, Ӏедал и ГКО ду. Последняя инстанция ГКО ю. Ша йолу исполнительный власть цунна карахь ю, законодательная ялахь, на время ведения войны и Ӏедал ду. Цу хенахь Джовхаро и ГКО йина, и мегга. 99-й годехь, 2 октября, нохчийн къоман съезд хуьлу гӀалахь. И тӀом дӀаболуш ма буй и. Цу съездехь нохчийн къомо сацам бо, и Масхадовиг и ГКО дӀакхайкхае, вай и хьуна къобалдо, иштта постановление ю, кхин тӀелоцу нохчийн къомо Масхадовиг и олу цу съездехь. 2 октября. 5 октября Масхадовс и военное положение объявить йо, и ГКО, и ГКО дӀайоло. Вай нохчийн къомо цу хенахь дӀакховдийна цунна официально. Всё. Эца конституци царний ду и, но иза юхане цхьа очередной раз и бакъо юьйцуш хуьлу вай, 2 октября юхане и съезд чеченского народа, цара и юха цунна и чӀагӀо дӀаелла цара, и конституцица елахь юха и тоьшалла дӀало аьлла. И ГКО хӀоттийна Аслан дӀаваха волуьйту, тӀаккха Ахьмада и билгалдаьккхина. Вай ши Ӏедал ма дуй вай, или с апреля 98-го года, или жёстко Меджлис Шура с 99-го года, ши Ӏедал ду вай. ТӀаккха ГКО ю, Меджлис Шура, Меджлис Шура ю. Царна юкъахь барт бац. Барта и ца хилара, и зе дуй тӀом болабелча. МостагӀа чу веача, кхета болабелла дукхахберш. Хала атта шинне агӀо, Аслан агӀо далахь, хӀара эца Меджлис Шура юкъахь берш хиллаш балахь, жамаӀат декъашхой балахь, цу агӀо и кхетам хила болабелла, берте тӀедахка деза аьлла, цу берте тӀедаьхча, и барта цигахь бечана муха бина хьовсалаш тӀе йоне. ХӀинца ас элира кхе, и цхьа саг куьйгалхо деш ву, я цхьана тобано куьйгалхо деш ду аьлча, Джовхарин магитнера вай, эца моментехь хала луьра заманахь куьйгалхо цо дийр ду аьлла президентский правление дӀайолаелира вай. Цунна магитнера вай, Асланина и ца могитча, 2002 годехьа, и берте тӀедогӀуш хилча, вай низам тӀе тӀебахка ма беза уьш, цу ГКО царний Аслан ву коьртехь. Цу Аслано бохург чекхдала дезаш ду. ХӀан-хӀа, и цхьа саг куьйгалхо дерг. И Аслан хилча, и уже иштта цунна реза ца хилла, и ГКО Меджлис Шура аьлла, цигахь бина хийцамаш бу. Эца хийцамаш тӀехьа хилла барт бу. Цу хенахь Аслан ву, Шамил ву, вай жамаӀате мел хилла амираш бу. Цу хенахь вай хьакъ бу, ахлул хьал вал Ӏакъд эр ду вай. Уьш цу хенахь цай барт хилла, и барта и тӀом дӀабаллалц тӀелаьцна бу. Со хӀинца мича тӀе тӀедалош ву? И барта и болуш бу-кх вай. Цара цу хенахь бина барт бу. Цу чохьа и барт, и низам муха ду шуна хьуна аьлча, тахана любой нохчийн къоман доцуш, и шен цхьа пачхьалкх я дӀахӀотто гӀерташ саг нах хуьлийла уьш. Я шайна юкъахь барт боьху, и барт шаьш нислор бара аьлча, универсальный подходить деш барт бу и 2002 года. Тахана вайна юкъахь доьжна долу хӀума и нислор долуш хӀума а ду и. ХӀинца и уже обсуждение вопрос ю цигахь, и хӀун пункташ ю, муха пункташ ю аьлла. Со хӀинца оцу тӀехь сацавал, со хӀун ала вал? Вай цу хенахь куьйгалхо хӀинца вай иштта тарих эр ду-кх вай, 30 шарахь Джовхарица хилла долу хӀума, цул тӀаьхьа Асланица хилла долу хӀума, и ша болу къийсамаш, цхьа ошибкаш, цхьа выводшна, 2002 годехьа, цхьа берте тӀедаьхкина, тӀелаьцна кхин вай. Асланца тӀелаьцна, шен делегировать йина нах царна, тӀаккха парламент декъашхой а и тӀелаьцна и, тӀеман агӀо тӀелаьцна и. Вай барт болуш бу-кх, и хӀинца вайга хаттар ду-кх, вайна юкъахь барт бац аьлча, и барта, и низам эццахь ду вай цу тӀе тӀедахча. Ас дӀаволуш ша элира кхин. Адам ду цхьа хӀуманна тӀеда дезаш. И Къуръан, суннат тӀе тӀеда дезаш ма дуй бусалба нах. Иштта низаман тӀе саг ву тӀеван везаш. ХӀа, суна хӀара барт беза, суна хӀара низам деза ала доладелча, эцу Къуръан аят чохь и далира кхин Хьуджурат тӀе, седьмой аят тӀе, сахьабаш бу-кх уьш, пайхамар саллаллаху Ӏалайхи ва саллам сахьабаш. Цаьрга Дала бохуш ду-кх и Къуръан чохь, шуна моьтту-моьттург, шуна луъу-лууш дерг дан доладелча, хӀара духар дара аьлла. Тахана вайн массарна луъу-лууш дерг, вайн моьтту-моьттуш дерг дан доладелча, сахьабашна и аьлла ду. Вайн юкъахь хир бац дера, вайн юкъахь инзаре къовсам, цкъа барт хир бац, цундела вайн юкъахь бакъ бац. И сан ойла ю, и сайн хетарг дуьйцуш ву со, иштта ойла ю-кх сан цунах. ТӀаккха цундела вай нагахь санна цхьа барт хиларе лууш дуй вай, вай низам ду вахдина. Ша верг цу низам тӀе тӀеван веза. ТӀаккха и Меджлис Шура цуьнан принцип муха ю хьуна аьлча, цхьа саг вац цигахь куьйгалхо, хӀинца йовзуш вайн принцип ю, амир для шуры, шура для амира бохуш долу хӀуманна тӀехь, вай матте аьлча, цхьана саго аьлларг чекхдер дац, иштта нагахь санна массеран цу тӀехь барт ца хилахь аьлла, цу тӀехь сецца боху ду. И хӀун боху ду, и цхьана саге шена луъург ца леладо боху ду. Иштта барт бу-кх и цара цу хенахь билла низам бу-кх. Нагахь санна вайна цхьа барт безахь, вайна цхьа низам дезахь, И низам цу шаркъе царна нийса ду, и юхане, и цхьа юха-юха, и дийцаро чӀогӀа ницкъ бо, и Къуръан, суннат ма ду аьлча, и Къуръан, суннатца бина барт, и бе аьлла болу барт бу и бидӀат. И ду-кх и Къуръан, суннат ду-кх и чу чохь дерг. И барт а, и Къуръан, суннат тӀевар ду-кх и. Цу тӀе тӀеван веза бохург. Цундела сан кхетамехь, вежарий, нагахь санна вай цу барт тӀе тӀедогӀу, и 2002 год, и Меджлис шура хилла болу барт, хьовсал, цхьа хӀума билгал а даккха лаьа суна, аса Абдулбариси, Джамбулатси, цара и акцент цигахь, и конституци поправки тӀе йина. И до изменение первой поправки хӀинца, и демократический дош дӀа а дохуш, на основе Къуръана и сунны юха а билгал доккху, и оьшуш яц ма-дарра аьлча. И къийсинарг иза дац цигахь. И барт и бац цигахь хуьлуш берг. ХӀунда аьлча и Аслано ша хьуьлла указ даьккхина, цул тӀаьхьа 99-м комиссия яьккхина, то есть Асланин проблема хетта яц, и цу тӀехь барт хилла бу, и конституци вай изменени йира. Аслан цу тӀе валийна вац. Конституци поправки тӀе валийна вац шуна Аслан. Асланна и Меджлис шура, ГКО Меджлис шура бохуш низам тӀе валийна ву, цига цу чохь бу, и орам буй вай, и барт акцент цу тӀе ян езаш ю, и поправка яц. И чохь и Меджлис шура, хӀинца тахана масийтта мо аьлла-кх и конституци ша еш-м яц, и хӀун ду-м ца хаьа аьлча, ма-дарра аьлча, вай къоман барт бу хьуна муха ца хаьа аьлча, бехке дила и шуй, ну дика ду, массарна-м и хууш ца хуьлу, ну цхьа ахлул хьал вал акъд бу бохуш, цхьа нах коьртахь болу нах буй, царна-м хаа дезаш хӀума ду уьш, хӀунда аьлча и низам ма ду, и цунца хьайн лардеш дӀалела везаш ву хой. ТӀаккха вайн конституци ца йовза, дика ду, конституци, иштта цхьа конституци ю, и цхьа тамашийна демократический ю бохуш. Аца Меджлис, ГКО Меджлис шура бина низам ма ца бойза вайчарна. ХӀун ду чу чохь дуьйцуш дерг? Сен тӀехь барт хилийта те церан? ХӀун дара те хӀинца? И барт хилар и чохь ма дуй, и цхьа хӀума Дела хьайнца. Аца хӀумо барт бира царна юкъахь. И хӀун ду те цигахь аьлларг? Вай цу тӀе юха доьрзе, суна иштта цхьа дег йовхо ю, цунах бакъала бусалба саг волуш, шен нохчийн къоман, шен нохчийн пачхьалкхан са готта волуш, и нах шен коьртехь лаьттина амираш ма бу, иза шен ахлул хьал вал акъд ма бу. Цара аьлларг ша къобалдехьа, ни Закаевс аьлларг, ни Джамбулатар, уьш бу уьш, цӀераш, дукха ю-кх и цӀераш. Ни цара боху, ну, цара бохуш дерг. А цара бина барт тӀехьа, вай барт хуьлий? Суна иштта дег йовхо ю, иштта сатийсам бу, Делахь, цу тӀехь барт хила мегар вай. Нагахь санна, хӀинца, нагахь санна цу тӀехь и барт ца хуьлий? Суна-м ца го вай цхьа а. Вай кху чохь вай хӀинца аша массара кху чохь вай реакцеш гуш ма ю вай, цхьа реагировать муха до, сийсара дӀаволуш, ас деш долу къамел муха до. И иштта хӀума вайна юкъера дӀадер ду аьлла суна ца хета. Цундела суна хӀинца и цхьа поэтапно олу цунах. Иштта первый, второй олуш олу цунах. Сан дехар хӀун дара, вежарш, массаьрга хӀинца эца, юха эца ладугӀуш болчаьрга далахьа, эца АллахӀ дуьхьа, вай эца къоман ловш болу бала дуьхьа, эца Меджлис шура ГКО 2002 год низаме бала а кхаьчна, вежарий. Цу хенахь хӀун ду цара динарг алий? И Ӏамада а доладой, иза Ӏама а дай шайн. И шайн цӀа билгал а даккхий. И нагахь санна аша и къобалдой, цу тӀехь юха вовшах кхетий вай и къобал деш берш аьлла. Дуьхьал суна ала лууш дерг хӀун ду, цкъа первый, ас хӀинца ма аллара, коьртаниг хӀун ду вайн, вай барт бац аьлча, вайн юкъахь низам лардан деза вай аьлча, вай низам ду, вайн барт безахь, цу низам тӀе юхада дезаш ду. То есть первыйниг, и барт низам долуш вуй, 2002 год Меджлис шура бина сацам бу, барт бу. И къобал беш нагахь санна, оха дика ду, оха и къобал бо. ХӀинца ас бохуш ма дац вайн, массарна хууш ду-кх и цайн хилла барт буй цу хенахь, и дӀахӀоттийна низам дуй. ТӀаккха са го ша цу низам тӀе тӀевогӀу ала деза. ХӀинца вай и хӀума, иза билгалдаккха аьлла, оцу чохь Басханца элира моьтту суна. Вай бакъонаш юьйцу-кх вай, сан бакъо ю аьлча. Адамийн бакъонаш ю, декхарш ду-кх, обязанность олу вай цунах. Долг а, обязанность ю. То есть, вай бусалба динехь муха ду? Юха дин царна вай дин дуьйцуш долу дера, динехь де, масала, аналогия яьлла вай. Вай динехь муха ду, вайн АллахӀ вевзан-кх, Цу Аллахо вайн тӀедехкина декхарш тӀаккха, девза а девзина, тӀедугӀуш ду-кх вайн, дуй? Уьш вай уьш лелош ца хуьлий, вай дин шеконашкахь ду, вай бусалба шеконашкахь ду. И низам боху хӀума иштта ду. Нагахь санна и низам буй, цу чохь хьан бакъонаш ю, но хьуна тӀедугӀуш декхар ду. То есть и тӀелаца деза цхьа обязанность, цхьа пункт ю цигахь цу Меджлис-Шура цигахь бина болу. ХӀокху Меджлис-Шурас беш болу сацам массарна тӀебугӀуш бу обязательно, исполнение ю. Нагахь санна ша хӀокху маьршачу некъахь араваьлла, вай пачхьалкх маьршаяккха, вай къам а цу керстанех куьйгалла кӀелхьардаккха араваьлла волу сага, иштта нахе бина барт бу, иштта бина низам ду, цигахь билгалдаьккхина цхьа хӀума ду, хьо и хӀума лууш вуй, делахь хьакхара боху ахь дан деза. Хьуна декхарш ду-кх обязательно, хьуна исполнение. ХӀун бохург ду, Басханца элира кхин. Вай цхьа дийци, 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 юха дӀа а доьлхий, цхьа хӀума ца до, хӀунда ца до? И ша обязанный ца хетта. Цхьаммо дийр дара аьлча, хӀан-хӀа, ахь и хӀума къобал диний, ахь деш ду шуна, аса элира кхин Греци, цай демократи муха хилла. И саг ара а ваьлла, мостагӀа тӀевеанчунна и тӀом беш вац, цунна цхьа а бакъо ца хилла. Цунна цхьа а дош ца хилла. Хьайн дош хилийта лууш вуй хьо, хьо эцу махкана, эцу къоман дезаш долу хӀума, ахь иза лардан дезаш ду-кх, хьайн бахам, хьайн синош цаьрга. И керстанахь болуш а цара лара а беш, хьабаьхкина болу. Эхь дара, и вай ца дича, вайна Дала тӀедожийна хӀумаш ма дуй, уьш а вайна. Делигара цхьа Къуръан доьссина нах ду вай. Цундела цхьа хӀума къобал диний, вайна хаа деза, ахь хьайн декхарш къобал дина. Уьш тӀелаца а деза, уьш лардан а деза, и низам лардан а деза. Цхьана саго бохург ца хуьлий тӀаккха, вай ас элира, вай менталитет царна ду-кх, вай дайшкара дуьйна дахьа, и вовшаховше вахьа ца тахьара, вай чӀогӀа яхь хуьлу вай вовшаховше. И цхьа вай долуш ду-кх вай, дуй? ХӀара вай сагана вахьа теш дац, хӀара низам ду. Бусалба дин тӀе муха лаьцна вай? Къобал дина. ХӀара вай къоман низам ду, вай пачхьалкхан низам ду. Нагахь санна хьо пачхьалкх еш валахь, хьо хьайн къам маьрша даккха лууш валахь, и низам ду, и къобал лаций, и тӀелаца. Хьайн декхар санна тӀелаца. И цхьаммо дан дезара ца бохуш, и цара де, хӀан, ахь дан деза, ахь и тӀелаьцнехь. Цундела цу тӀехь соцур ву со, со дукха лела суна къинтӀера довла. И 2002 год, и Меджлис-Шура бина барт бу шуна, хӀинца и хаттарш деш дара-кх уже, и хьадийцахь аьлча, и уже отдельно тема ю. ХӀинца и дийца сан кхетамехь боху ас, сайн ойла йовзуьйтуш ву ас шуна. Суна муха хета и, муха дича шен цхьа поэтапно олу-кх. Сначала окху наха дика ду, хӀара низам оха къобал до вай коьртахь лаьттина, вай паччахь Аслан волуш, Басаев Шамил волуш, вай жамаӀат амир Шабаш болуш, цара къобал дина ду, ас и хӀума къобал до. Иштта цхьа нах билгалбевлча, оха хӀара хӀума къобал дина, оха хӀара хӀума къобал дина, оха хӀара хӀума къобал дина аьлча, тӀаккха уьш хьа а гулбина, хӀинца хӀара низам тӀехь цхьаьна ваха хууш ма деза. Хьажал, хӀара боху, первый пункт хӀара ю, второй пункт хӀара ю, третий пункт хӀара ю. ХӀара хӀинца вай къобал диний, хӀара вай тӀелаьцний, мел вай кхеттий, хӀара хӀун бохург ду аьлча. Кхетта аьлча, иштта лаьара суна, хӀинца кхузахь дийца и ца лаьара суна, и пункташкахь хӀун дуьйцу, муха дуьйцу аьлча. И нах буй эцу берта тӀехь хир берш. ХӀара хӀума шаьш къобал до аьлча, цкъа хӀинца я шолгӀа юха вовшах кхетийла вай. И барт хӀума деш хилча, цкъа вовшах кхетийла, деш ма дац и. И меджлис цу хенахь вай дӀаяхана почти, хӀокху чохь вежарий бу-кх цу хенахь, и нийса еш, цунна накъосталла деш, хӀокху чохь вежарий бу-кх эцу меджлисехь. И чекхъяккха, цара мел дукха болх бина, почти беттанашкахь кечамаш беш, масийтта кӀирнахь дӀаяхана, хӀокхахь вай Апти вуй хаьа суна цу юкъахь декъашхо волуш. И цхьана дийнахь бина сацам ма бацара цара, бечанахь ца яа иштта, масийтта дийношка, ну, грубо говоря, шина кӀирнахь бийцина бу-кх цара. Цундела иштта цхьана дийнахь и дийцина чекхдаккхалур дац. Цунна юха а вовшах кхета деза боху ду-кх. ТӀаккха сан кхетамехь, дика ду, хӀара низам оха къобал до, хӀокху низаме тхо реза ду, оха и тӀелоцур ду аьлча, иштта цхьа нах билгалдойуш, давай тӀаккха цу дийнахь вовшах кхета вай аьлла, юха вовшах а кхетта, тӀаккха уже уьш проговаривать еш, уьш каждый чо, хьо кхеттий, хӀара хӀун бохург ду, ахь къобал диний, и дина аьлла, тӀаккха дийцича дика хетара суна. Со ваьлла шуна, суна къинтӀера довла шайн, со хьело. Мухьаммад, иза вайна хаттар дан лууш, цхьа массех ваша вара хӀума дац вайна? Ду сан хаттар, ду, ас цхьа хаттар ду. И дукха дийр дац, просто цхьа хаттар дийр ду, да, хӀорш без комментариев. Президиум влияние и цара, цхьа хьалха шайн обмен, да? Президиум. Вообще, Аха, Муслимс и элира, и 2002-чу шарахь и бина болу барт а, и низам а, и Мажлису шура кхоллара, цу хӀуманна юха цул тӀаьхьа вовшах а кхетта, цу берте вогӀуш верг, ца вогӀуш верг, детально Ӏама а дина, юха вовшах кхета деза вай аьлла. Детально Ӏамо деза аьлла, массара а суна ца хета, хӀунда ца хета, цуьнан коьрта Ӏалашо кху чохь массарна хууш ю. Цул хьалха дӀанисдина долу, аса конституцица долу хӀума дуй, ислам динца вай пачхьалкх хир ю аьлла. Цул тӀаьхьа цара и Мажлису шура кхоьллина, кхин цигахь хаа, довза а дезаш цхьа детально хӀума а дац, цундела аша пурбалахь сан массаьрга хаттар ду кху чохь, куьг айбчарна жоп далуш. Эцу низаман реза воцуш мила кху чохь куьг айбинчу? 2002 год, да? И Мажлису шура кхоллар, низаман реза воцуш мила кху чохь? Реза воцуш мила куьг айбинчу? Ас и хӀунда боху, а? Кхузахь тахана дац, ца лоцуш берш ма буй тахана. Ца бехкалаш бу кхузахь. ТӀаккха хӀинца, цундела цкъа уже и запись а цундела йойтуш ма ю, и чтобы хӀинца кхузахь ца бехканаш, дакъа ца лоцуш, хӀинца хьо кхунах дуккха шеконаш кхоьллина ма ю кху гулламехь. ТӀаккха цундела ца бехкана нах бу хӀара, Ахьмада шайна цхьа хӀума деш буй, шайн цхьа хӀума чекхдаккха гӀерташ буй бохуш, инзаре шеконаш тӀекхоьллина хӀума ду кхунна. Хьан гуламана дуьхьал бина болх бу, суна и дуьхьал бина болх мостагӀалла хета суна. ХӀунда аьлча вай кху чохь дуьйцуш дерг хӀинца хӀун ду, гуш ду-кх вай? Вайн юккъахь цхьа барт хир бацара те, вай я бусалба нах санна, я нохчийн къам санна, цхьа берте тӀедогӀур дацара те, хӀунда боху вай тӀеда? Кхана Ӏуьйранна вовшах герз ца де, цӀий ца Ӏанада. Кху чохь 100 саго цхьана дас куьг ца айбича, кхуза ца веанчун доккха масал ду и соьга хаьттича. Делахь ма говза къамел ду. ХӀинца къамеле ладоьгӀча, хӀинца соьга хаьттича, бахьасам, кхин генара хьекъал дац, со детально, в принципе, кху мел дуьйцург вай массарна хууш ду. И хаа луучунна, и ладугӀучунна массарна хууш ма ду йоху, мел дийцина долу хӀума. ХӀокхо хӀинца гӀазкхийн маттахь аьлча, разжевать дина, охьадиллина кхин дуй. Ткъа хӀинца Салманс дина хӀокху чохь вайга дина хаттарна, куьйгаш айба аларна, хӀинца кхин дӀа ладугӀун болу нах бац, хӀинца боккъала хӀокху хӀуманна дог лаш болу нах, кхин дерг Дела воцчунна ца хаьа, цунах куьг ойбар долуш, куьг ойбар долуш ца хета дуй. Ну, кхин там болх бан беза вай, ахьа алар дуй, ладогӀийта деза, вочуьнга, хӀара гулам муха хилла а дуй, хӀара гулам цхьанний, цхьана муха дара, я Ахьмади, я кхечунна цхьанний, цхьа белхи баций, я кхаа хоуьйтуш, кхин дӀа хӀинца хӀокхунна тӀера Дала мукъалахь, сан дег йогӀу юха цхьа диканна вай тӀедогӀург хилар, иншалла.